Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Актәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Иахьа Аԥсны абжьаҟазаратә ӡбарҭеи аусӡбарҭа азинтәи еиҭакрақәеи ртемала аконференциа мҩаԥысит. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа ҩба рыда егьырҭ зегьы ирыхәаԥшын аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәи аилатәараҿы. Агәабзиарахьчара аминистрра аусзуҩцәа дыдирдырит рнапхгаҩ ҿыц. Иахьа Аԥсны абжьаҟазаратә ӡбарҭеи аусӡбарҭа азинтәи еиҭакрақәеи ртемала аконференциа мҩаԥган. Иара азкын абжьаҟазаратә ӡбара 20 шықәса ахыҵра. Аконференциа аусура иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 1994 шықәсазы ирыдыркылоз Аԥсны Аконституциа ҿыц аҟны иарбан анагӡаратәи азакәанԥҵаратәи мчқәа реиҟәгара. Убри инақәыршәаны еиҿкаатәын абжьаҟазаратә ӡбарҭа. 1997 шықәса рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Аконституциатә закәан инапы аниҵеит абжьаҟазаратә ӡбарҭа аԥҵаразы. Раԥхьатәи уи ахантәаҩыс дҟаҵан Валери Гәырџьуа. Иара иоуп ари аӡбарҭа аиҿкаареи аусура аларгареи зылшаз. Уажәы абжьаҟазаратә ӡбарҭа ахантәаҩыс дыҟоуп Фатима Кәыҵниаԥҳа. Лықәгылараҿы илҳәеит абжьаҟазаратә ӡбарҭа иааннакыло аҭыԥ шмаҷым аекономикатәи, анхамҩатәи еимакқәа реилыргара аус аҟны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба абжьаҟазаратә ӡбарҭа аиубилеи уи аусуцәа ирыдиныҳәалеит. 20 шықәса маҷӡам, егьырацәаӡам, аха иҟаҵо даараӡа ирацәоуп, аҵакы амоуп, агәра згоит, шәаԥхьаҟа иҵегьы ишьҭоу аусқәа шәрыхьӡоит, ишәылшоит. Хымԥада, иара аусӡбарҭа ада ԥсыхәа аҳәынҭқарра иамаӡам, избан акәзар, иара аекономикатә ҭагылазаашьа иаҳнарбоит, абарҭ аусӡбарҭақәа рҿы имҩаԥырго аҳәынҭқарра иахәоит, аҭагылазаашьа даҽакала ианаҭоит. Мамзар иҟан аамҭақәак адәаҟны ианырыӡбоз арҭ апроблемақәа. Апроблема адәаҟны иузыӡбаӡом. Ҵакыс иамазароуп аҳәынҭқарра аконституциа. Аԥсны Ахада лымкаала иҭабуп ҳәа иеиҳәеит абжьаҟазаратә ӡбарҭа раԥхьатәи ахантәаҩы Валери Гәырџьуа. Абжьаҟазаратә ӡбарҭа аиҿкаареи ашьақәгылареи рус аҟны рылшамҭақәа рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз аиуристцәа ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵан Валери Гәырџьуеи Фатима Кәыҵниаԥҳаи. Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵарала абжьаҟазаратә ӡбарҭа ианашьан аҳаҭыртә шәҟәы. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ақәҵара. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҳаҭыр шәҟәы Аԥсны аҳәынҭқарра абжьаҟазаратә ӡбара анашьаразы. Жәлар Реизара иақәнаҵоит Аԥсны аҳәынҭқарра абжьаҟазаратә ӡбара аиҿкаара 20 шықәса ахыҵра инамаданы Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҳаҭыр шәҟәы анашьазааит. Абжьаҟазаратә ӡбарҭа раԥхьатәи ахантәаҩы Валери Гәырџьуа иҩызцәа аиубилеи рыдныҳәало атәыла анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит имҩаԥырго аиҭакрақәеи иҟарҵо азҿлымҳареи рзы. Большое спасибо президенту Республики Абхазия за оценку нашего скромного труда. Но мне хотелось бы поблагодарить в лице президента исполнительную власть, в лице спикера парламента законодательную власть за те реформы, которые были проведены в 2015 году. Фактически до реформ, судебных реформ, можно сказать, судьи были в загнанном положении. Вот эти реформы как бы дали надежду и уверенность судьям работать честно, справедливо, выносить законные и обоснованные решения. И вот эти действия ветвей власти, законодательной, исполнительной власти, что они пошли навстречу судейскому сообществу, обязывает нас именно восстановить доверие в народе. И решения не только должны быть законными, но ещё выноситься, и чтобы моральное качество было судей наших. Аиубилеитә конференциа иалахәыз идырбан абжьаҟазаратә ӡбарҭа 20 шықәса ахыҵра иазкыз анҵамҭа. Анаҩс Аԥсны аусӡбарҭа азинтә еиҭакрақәа ирызкны ажәахәқәа ҟаҵан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәи аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз 32 азҵаара рахьтә ҩба инхарҭәааны аус рыдуларазы иаанкылан. Аусура иалагаанӡа аԥыза-министр Беслан Барцыц агәабзиарахьчара министрс ҿыц иҟаҵоу Ҭамаз Цахнакиа иколлегацәа ддирдырит. Иара иҳәеит, Ҭамаз Цахнакиа агәабзиарахьчара ахырхарҭаҿы аус иуеижьҭеи акыр шааҵуа, инапы злаку аус ҭакԥхықәрала дшазнеиуа. Цахнакиа Ҭамаз Мурман-иԥа ибзианы дажәдыруеит, агәабзиарахьчараҿы уаҩ ҿыцӡам. Сгәы иаанагоит, иаԥхьа ишьҭоу аусқәа азҵаарақәа даара ирацәоуп. Абра итәоу аминистрцәа реилазаара алахәылацәа зегьы ишәылшо зыҟашәҵо, Ҭамаз иусураҿы игәаҭеикыз, инагӡатәи имоу азҵаарақәа зегьы рҿы адгылара шишәҭо. Анаҩс амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рыхәаԥшра нап аркын. Арҩашьыгатә психотроптә маҭәашьарқәа рызҵааразы ақәҵара аиҭакрақәа ралагалара рыдгалан аилатәараҿы. Уи азы ажәахә ҟаиҵеит аиҳабыра рҟны иаԥҵоу азиндырратә ҟәша аиҳабы Лаша Цаа. Иара иҳәеит, урҭ ахәшәқәа рыда ԥсыхәа змам ачымазцәа рыԥсҭазаара ианалҵ ашьҭахь, рхы иадмырхәакәа иаанхо ахәшәқәа аԥхьаҟа агәабзиарахьчара аминистр аусзуҩцәа ҩаԥхьа рхы иадырхәартә алшара рнаҭоит ирыдгалаз апроект. Необходимость принятия данного постановления обусловлена тем, что в соответствии с действующим порядком, как правило, онкологическим больным для удобства вот выдаются наркотические средства, которые дома, в домашних условиях, которые находятся или в больничных, выдается, такого рода средства выдаются с запасом, скажем, на одну неделю, там, на 5 дней. И, к сожалению, когда, значит, наступает смерть, бывает, что остаются, так как это лица несут ответственность за каждую ампулу, остаются неиспользованные, значит, ампулы или таблетки, и они подлежат возврату. Но в соответствии с действующим порядком эти, значит, препараты нельзя было применять в дальнейшем. Учитывая нынешний порядок, эти лекарства нельзя применять, но, да, они должны как бы уничтожаться, и нецелесообразным считает Министерство здравоохранения утилизировать те лекарственные средства, которые способны, пригодны к применению в дальнейшем, которые не вскрыты, соответственно, никакого воздействия на них не осуществлено. И поэтому в целях рационального использования и средств бюджетных, направленных на это, Минздрав представил такой проект постановления. Аминистрцәа ари азҵааразы еиҿакны уи ақәҵара рдыркылеит. Ахәыҷы иааӡаразы аҩны иҟоу аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа аԥҳәыс аҳәынҭқарра аҟынтәи илоуаз ацхыраагӡа 2000 мааҭ аҟынтәи 3000 мааҭ рахь ашьҭыхразы асоциалтә бгаԥсеи аџьеи рыхьчара афонд ахантәаҩы Амиран Какалиа аминистрцәа ирыдигалеит уи апроект иахәаԥшырц азы. Аминистрцәа реилазаара ишьақәырӷәӷәаз 2006 шықәса рзыҳәаны ахәҭаҷ ааба, ԥшьба рҿы алагала ашәҵа ацаҳәара ҟаҳҵоит. Уи хықәкыс иамоуп. Ҵыԥх иҳадкылан 2000 мааҭ рҟынӡа ихагалан, ахшара дзауз ан есымза илоурц 2000 мааҭ. Сынтәа ҳара ҳаицәажәара Беслан Константин-иԥа инақәыршәаны, насгьы инеиҵыху аизара аныҟаз, убраҟа афонд ишәыланаҳәеит, аҳәынҭқарра ахада дызлаз, ҳара иҳамоуп аҭагылазаашьа бзиа, ииуль 1, 2017 шықәса инаркны аус зуа ан 2000 мааҭ рҟынтәи 3000 мааҭ рахь аиоура аиагара. Аминистрцәа реилазаара реилатәараҿы иахәаԥшырц ирыдгалан апроект Аџьынџьтәылатәи еибашьра ԥшьҩык актәи агәыԥ акритериа А иақәшәо есымза асоциалтә цхыраара рыҭаразы. Аминистрцәа уи еиҿкааны ирыдыркылеит. Иара убасгьы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа реилазаара ахыԥхьаӡара ашьақәырӷәӷәаразы аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирыдгалаз апроект рыдыркылеит. Аҳәынҭқарра амазара иазку асиа ашьақәыргылареи уи аҟнытә еиҳа ихадоу аилкаара иазку аминистрцәа реилазаара ақәҵара аԥсахрақәеи ахарҭәаарақәеи алагаларазы амшхәаԥштәы аҟынтәи иқәган. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада иусԥҟала агәабзиарахьчара аминистрра анапхгаҩ ҿыц иахьа имаҵура нап аиркит. Аԥыза-министр Беслан Барцыц агәабзиарахьчара аминистр ҿыц аколлектив дыдирдырит. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарреи амилаҭи рыҿиараҿы агәабзиарахьчара иалкаауа аҭыԥ шаанакыло атәы. Иара убасгьы иазгәеиҭеит уаанӡа ари аусбарҭа анапхгара азҭаз Анзор Гоов агәабзиарахьчара аминистрра аҿиаразы иҟаиҵаз шмаҷым. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Анзор Назрун-иԥа Гоов иҟаиҵаз ари ашықәсқәа рыла илиршаз маҷӡам агәабзиарахьчара аминистрраҿы аиҭакрақәа бзиақәа мҩаԥысхьеит. Иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, ишьҭеиҵаз арзаҳал инақәыршәаны ихы дақәиҭуп. Агәабзиара аганахьала имаз азҵаарақәа ирыхҟьаны, аха уи иаанагаӡом Анзор Назрун-иԥа агәабзиарахьчара аминистрра дацәыхәаран даанхоит ҳәа, игәабзиара анышьақәгылалак, уигьы дҳавагыланы ҩаԥхьа аус ҳациур агәра ганы соуп. Беслан Барцыц иара убас иазгәеиҭеит агәабзиарахьчара аҩаӡара ашьҭыхразы иҟаҵатәу шмаҷым. Макьана иҟоуп ауадаҩрақәа зыӡбара аҭаху. Аколлектив зегь шәеидгыланы, шәмахәҿа ааибыҭаны аус еицыжәур, алҵшәа ҟалоит, иҳәеит иара. Цахнакиа Ҭамаз ибзианы идыруеит агәабзиарахьчара аминистрраҿы иҟоу аҭагылазаашьа, иҳамоу апроблемақәа, иӡбатәу азҵаарақәа. Аԥышәа ду имоуп. Сгәы иаанагоит, иахьа уи иусура шәызынтәык ивагылоу иахьа абра аколлектив аҿы ацхыраара иҭаны, аҭагылазаашьа аиӷьтәрахь ишнажәго. Ҭамаз Цахнакиа иҭабуп ахиҳәааит изыҟаҵаз агәрагара. Иҳәеит, фышықәса раахыс аус зциуаз аколлектив дышрықәгәыӷуа, еидгылан аԥхьаҟагьы аус еицыроуп ҳәа агәыӷра шимоу. Нисфа Рышԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амзазы инеиԥынкыланы илеиуаз ақәа аҳҭнықалақь амҩадуқәа ԥхасҭа рнаҭеит. Иаҳараӡакгьы ақалақь аҳаракыратә ҭыԥқәа рҿы. Аҟәатәи ашьхарахь ухазгало амҩаду ҭыԥқәак рҿы иҿыбгеит. Акрааҵуеит Аҟәатәи ашьхахь уназго амҩа ҭыԥқәак рҿы ахра ҿыбгеижьҭеи. Анхацәа еиҭарҳәоит агәылацәа руҭрақәа ирҭысны ишныҟәо. Еилаҳаз амҩабжа амашьынақәа реиҭанеиааира ишаԥырхаго. Уи ҟалеит апрель мзазы ақәа ӷәӷәа анауаз аамҭазы. Убысҟан аиҳабыра ус иаарласны иӡбахоит ҳәа ажәлар ақәдыргәыӷит. Аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара иадхалеит амшцәгьақәа ирыхҟьаны, иаҿнаҵы ҽазныкгьы иҿыбгеит. Уажәшьҭа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит, ауааԥсыра ацәшәоит ҽазнык еилаҳар, амузыкатә школ ԥырхага анаҭоит ҳәа. Абри аҩыза аус аӡбара уалагозар, кыраамҭа уадхалоит, иҳәоит ари аҭыԥ иаҭааз жәлар реизара адепутат Баҭал Аиба. Амҩақәа рыцқьатәхоит, аҭӡамц ҿыц иргылатәхоит, аха иқәгылоу азҵаара лассы аӡбаразы еизаз ажәа риҭеит. Аԥсны аҭыԥ ԥшӡақәа руак ахь уназго амҩа аҿыбгара еиԥш иҟоуп араҟа ихадоу иҵегьы аусқәа, иаҳҳәозар, ацрыҵ мҩангагақәа. Иажәуп акырӡа урҭ мҩанызго, рыԥсахрагьы макьаназы изалшом. Арҭ аусқәа ааизганы рыӡбара акыр ахарџь аџьабаа иаҭаххоит. Ари аус аҿы ажәлар зықәгәыӷуа аиҳабыра роуп. Комиссиала ҳаицны убра ҳаҟан, ианаҳба ашьҭахь апоручение ҳарҭеит аиҳабыра аҟынтә, проектная документациа убри иҟаҵатәуп ҳәа. Убри абыржәы ҳаҿуп. Ҩымз рыҩнуҵҟала иҟаҵаны, нас аргыларахь ҳаиасып ҳгәы иҭоуп. Аҟәатәи ашьхарахь ухазгалоуп Папасқьыр имҩаҿы инхо ауааԥсыра ргәы карыжьуа, агәра ргоит ари аус ирласны ишыӡбахо. Аманда Ԥуниаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Асҭамыр Гәажәба, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рмузыкатә ҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵо иреиӷьу аҵаҩцәа рбаҩхатәра ҷыда алкааразы есышықәса имҩаԥыргоит аконцертқәа. Уажәазы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Ииун 7 рзы ахәаԥшцәа ирыдыргалараны иҟоу аконцерт дазааҭгылоит ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Концерто Гросс, абас ахьӡуп амузыкатә проект еиҿнакаауа аконцерт. Имҩаԥысуеит аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа. Амузыкантцәа қәыԥшцәа ари ԥышәара дук ирзаҩызоуп. Асценаҿ амузыка ацхыраара рырҭалоит аҳәынҭқарратә камератә оркестр. Уи напхгаҩыс дамоуп адирижиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан. Еиуеиԥшым амузыкатә инструментқәа рыла ихәмаруа ахәыҷқәа асценаҿы рбаҩхатәра аадырԥшуеит. Я играю на скрипке, и я занимаюсь уже 6 лет на скрипке. Завтра я буду играть прелюдию аллегро Крейслера в стиле Пуньяни. Это очень сложное произведение, и нужно заниматься в день по 3 часа, но оно того стоит, конечно. Это будет, конечно, адреналин, потому что это произведение играют в училище третьего курса, как мне уже говорили. Мне это произведение было вначале очень сложно играть, но потом я уже привыкла, начала долго заниматься, как можно дольше, и у меня начинает получаться. Ари аконцерт убас аҽаланархәуеит адыгатәи аҳәынҭқарратә оркестр. Зынӡа ахәаԥшцәа идырбахоит 16 композициа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Бах, Моцарт, Бетховен, Мендельсон ҳәа аӡәырҩы еицырдыруа ркомпозициақәа. Аконцерт алахәцәа рахьтә зегьы иреиҵбу 10 шықәса ихыҵуеит. Ари аконцерт аиҿкаараҿы ацхыраара ҟарҵоит Аԥсны акультура аминистрреи Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭеи. Амузыкатә ҵараиурҭа аиҳабы Нинель Бжьаниаԥҳа лажәақәа рыла, урҭ хықәкыс ирымоуп аҟазара злоу ахәыҷқәа Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҿы аҵара ацҵаразы алшарақәа рзыԥҵара. Асимфониатә музыка аинтерес еиҳа-еиҳа ашьҭыҵра иаҿуп Аԥсны ауааԥсыра рыҩныҵҟа, азгәалҭеит аҵараиурҭа аиҳабы. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт жәабжьқәа. Уажәы ҳаиҭарзыхынҳәуеит аҩадатәи Кипр аҿы имҩаԥысуа ашьапылампылтә еицлабрақәа. Арҭ амшқәа рзы Кипр аус зуа ҳкорреспондент Асҭанда Оҭырԥҳа иахылшьаалоит иацтәи аиԥылара алҵшәақәа. Хәылбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҩадатәи Кипр аҟынтә ҳҭыхратә гәыԥ аусура иацнаҵоит. Митеа Данир ихьӡ зху астадион Кирениа ақалақь аҟны раԥхьаӡа акәны аԥсуа команда Аахыҵ Уаԥстәыла ирыцыхәмарран иҟоуп минуҭқәак рнаҩс. Атрибунақәа аԥсуа бираҟқәа кны аԥсуа команда агәы зырӷәӷәо ауааԥсыра рыла иҭәуп. Аахыҵ Уаԥстәылатәи ашьапылампылтә федерациа еиҿкаан 1996 шықәсазы, рмилаҭтә команда ықәгылахьан КОНИФА адунеи ачемпионат аҟны 2014 шықәсазы. Усҟан дара аԥшьбатәи аҭыԥ рҽаԥсартәит. Уи адагьы Аахыҵ Уаԥстәылатәи ахәмарҩы уи ачемпионат Golden Boot ахьтәы шьаҵа ианашьан. Уинахыс аиндаҭлара иалахәӡамызт, сынтәатәи Европа ачемпионат аҟны Аахыҵ Уаԥстәылатәи ашьапылампыласыҩцәа аԥхьахә агаразы рхы ԥыршәоит. Аиашьаратә жәларқәа ркомандақәа реиԥылара хацыркын агимнқәа рарҳәарала. Ахәмарра шалагаз еиԥш, аԥсуа команда аԥыжәара аман, аха ҳшьапылампыласыҩцәа амба ашьаҟа иаахәеит. Ус шакәызгьы, арԥарацәа актәи аминуҭ азы алҵшәа аартра рылшеит. Ампыл ҭаиршәит Дмитри Кәартаа. Актәи азбжазы аҩ-командак рымчқәа еиҟаратәны еицлабуан. Изныкымкәа ҳамбахьчаҩ Инал Қацәба ауаԥсаа ржәылаҩцәа иаарышьҭуаз ампылқәа ааникылахьан. Ахәмарра актәи азбжа 1:0 ҳәа ихыркәшан, аԥсуа шьапылампыласыҩцәа аԥыжәара рыманы ԥсшьара ицоит. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи амилаҭ шьапылампылтә команда ирыцны ишааиз хыԥхьаӡара рацәала ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Уи адагьы ҳкоманда агәы дырӷәӷәарц иааит Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаагьы. Аиқәыҭ Қапба иҭаацәа иманы даҭааит ари ахәмарра. Ас еиԥш аиндаҭлара ҟалоит ҳәа ансаҳа, исаҩсыжьыр ауамызт, иҳәоит иара. Сара сқапбоуп, Аиқәыҭ сахьӡуп, ара сытәоуп, ара сыкыруеит. Аригьы дхәыҷны дқапбоуп. Ари иеиҵар рзы ара даасгеит. Ҳара ҳаԥсуоуп, Аԥсны дҳааит, аригьы иеиҵар цәгьа исҭахуп, уи азы сааит. Аҩбатәи азбжаан ҳшьапылампыласыҩцәа ампыл бзианы еимырдон, акыр аццакра аадырԥшуан адәы иқәырҵаз Аԥснытәи амилаҭтә команда сынтәа раԥхьаӡа акәны иахыԥхьаӡалахаз ахәмарыҩцәагьы. Азбжа аҽеиҩшамҭазы Уаԥстәылатәи ахәмарҩы мпылк ҭаиршәуеит. Аҵыхәтәантәи 90-тәи аминуҭ азы зегь зықәгәыӷуаз, аха зыгәра агара уадаҩыз Руслан Шьаниа аҩбатәи ампыл ҭаиршәуеит. Уи алагьы аԥсуа милаҭ шьапылампылтә команда актәи рыхәмарраҟны Аахыҵ Уаԥстәыла ахәмарыҩцәа ириааиуеит. Шықәсык аԥхьа адунеи ачемпионат аҟны раԥхьатәи ахәмарраҟны Аԥсни Чагаси рыбжьара актәи ампыл азаазгахьаз Дмитри Кәартаа итрадициатәны сынтәагьы актәи ампыл ҭаиршәит. КОНИФА аҭоурых аҟны ари зегь реиҳа иласу мпылхеит. Тяжёлый переезд, тяжёлые погодные условия. Мы сыгрываемся, мы идём по турниру, мы ещё прибавим. Вот, так что так, тяжёлый матч, очень тяжёлый матч. Вроде всё хорошо складывалось, но потом ребята тоже не хотят проигрывать, соперники, и поэтому, слава богу, мы всем победили. Осетины наши братья, друзья, так что как бы сейчас 90 минут спорта, конкуренция, а потом мы с ними, естественно, будем общаться. Аахыҵ Уаԥстәылатәи ашьапылампылтә команда азыҟаҵаҩ Сослан Санакоев иҳәеит аԥсуаа гәык-ԥсыкала ари аиааира шрыдиныҳәало. Что сборная Южной Осетии попала в группу смерти, их так принято называть, вы уж простите меня, где играет сборная Абхазии, действующие чемпионы мира. Два мяча пропустили в начале тайма, в конце. Это говорит о том, что команда вышла просто не сконцентрированная, что в начале игры, что в конце. Где-то нам немного не хватило. Где не хватило нам, абхазы оказались чуть-чуть сильнее сегодня. Мы можем только поздравить братский абхазский народ с этой победой. Желаем успехов в дальнейшей борьбе за этот кубок. Но мы в любом случае будем продолжать биться. Я надеюсь, что мы ещё, может быть, даже в полуфинале и встретимся. Уаԥстәылеи Аԥсни реицлабраҟны иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан амбахьчаҩ Инал Қацәба. Я не ожидал, я об этом, если честно сказать, даже не думал. У меня в голове одно было, только победа. Огромная просто ответственность, потому что я не просто там клуб представляю, я представляю наш флаг, нашу республику. Я прекрасно понимаю всё то, как сейчас в данный момент даже на нашей территории, на нашей маленькой республике Абхазия, как наши ребята переживают, наш весь народ стоит за нас. Аԥснытәи амилаҭ шьапылампылтә команда азыҟаҵаҩ хада Беслан Аџьынџьал ахәмарра ахәшьара аиҭеит. Мы не можем быть до конца довольным самим содержанием игры, но то, что мы победили, это, конечно, огромный плюс. И первая игра, мы очень довольны тем, что именно в первой игре мы одержали победу над серьёзным соперником. Конечно, мы ждём победы, мы приложим максимум усилий для победы, для того, чтобы сегодня уже решить все наши вопросы касаемо группового этапа. Поэтому очень хорошая команда Карпатали. Мы ездили, смотрели на эту команду, просматривали матч. Очень организованная команда, очень мобильная. Я думаю, нам придётся приложить максимум своих усилий для того, чтобы победить сегодняшний матч. Есҽны акомандақәа рхаҭарнакцәа аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит, анаҩстәи ашьаҿақәа, аиҿкаара, ахәмаррақәа, асиақәа рышьақәыргылара уҳәа азҵаарақәа ирылацәажәоит. Ҳара ҳарԥарацәа қәҿиарала имҩаԥыргеит актәи ахәмарра, уи ԥсихологиала иарӷәӷәеит, иазнархиеит анаҩстәи аиԥыларахь. Асҭана Дуҭарԥҳа, Роберт Ламиа, Аҩадатәи Кипр. Уажә еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит, 26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, аԥша аласра 3-8 метр, 13 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Ақәа леиуеит адыд-мацәыс ацны, анаҩс еилгоит, аҳаирқәа ӷәӷәарала хәхәоит, аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 13, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 12, ҽынла 15 градус рҟынӡа ақәа леиуеит. Лаҭа уахынла 14, ҽынла 17 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 24 градус. Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 24 градус, Гәылрыԥшь уахынла 20, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 21, ҽынла 25 градус, Пицунда уахынла 20, ҽынла 25 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит, Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 25 градус, Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 25 градус, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Шәыкәша-мыкәша шәзыргәырӷьо рацәазааит, абри ауп иахьазы, абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.